Grazie a tutti. i no i no i no i no u per Sì, è stato un po' di sale. Oh, no, non è stato un po' di sale. Sì, non è stato un po' di sale. Buon, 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 buon. Buon, buon. Buon, buon. Buon, buon. Buon, buon, buon. So, bruciate. Oh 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 Deuces Baby I don't want to go in like that I don't want to go in like that Yeah, deuces Yo, you close man Yeah Uh oh No, that means double There's some There's some tennis Is that enough? Oh I don't want to go in like that Oh Man It's a little movement Too hard, too hard I'm gonna distract you You got it I know but But I know that's You got it That's Ad Noi! Come on! E'altra persona! Oh! NICHE! I'ускulo!